indodana ibulisa. Madijoyine kule mibulisisa nakwenziwa apha. Bawuvice. Madize kuwe tata. Ngale ngubo kaRhadebe. Yingubo le yenene. Ngizapha bawuvice ndingena mikhinqa. Ndingena duty. Zikhona ibhatyi bawo uthi sowuza nayo. Uzicothe. Uxa kwento ophethe. Ndingathetha apha kuphume eli lishushu leyotshona uvele libandayo. Urhadebe. Isenhle ibhatyi yakhe. Uyacaca into yoba ebengaweldi. Ayinamigqobho. uRhadebe akafani nam. Uba ngaba bawo sisuka esixekweni kwezithetho zalapha eWinelands. Kuyacaca. Ngoba kaloku xa amadodana esithi zathi vu sahlala phansi kunyanzeleka into yoba silale nangemiqolo kwezithetho zalapha eWinelands. Ngoba kaloku sivinto yaye futhi siphumela into yoba zifika sibuya esixekweni bawuvice sibuye nento. Thina madodana anjalo xa ugqitha ebantwini kuyavakala into yoba ugqitha indodana. Ngoba kaloku uvivumba le ndodana. Besenjalo apha ke kwezithetho zalapha noRhadebe. Andifuni bawuvice ke utye ixesha apha. Kodwa ndithi indodana apha ebelikhuthalela umanyano. Futhi ibikhuthalele nobheka esithilini, ibikhuthalele nobheka kwa-connectional. Akho ndawo ingayikuyo le ndodana bawuvice. Ndizisapha ke le ndodana ndingenajuju. Ibhatyi yayo intle, iyabonakala into yoba isicocekile. Yeyo ndodana ngokwanene. Kodwa kaza kunika le bhatyi bawuvice. Ndikhangela into yoba kule family mandiyithi kuyo ikhona umbhali phaa kwincwadi yezenzo zabapostile. Izahluko neevesi zinto zabashumayeli ngobamadodana. Phaya kukho amazwi athi ngumkhombe wodwa onokonakala. Kusemveni kwento yoba bobawo amadodana namadoda. Join. Kusemveni kwento yoba befikile ePhoenix elithwele laseTrete.
uthi lo mbhali bacinga icebo loba mabanduluke babheke phambili. Xa belapha endleleni baba amadodana babhudlwa ngumoya begudle itreke le bebheka phambili behamba phelwandle boba boma ithi mbali bafika umoya omkhulu onesaqhithe bawuvasi obizwa ngokuba yi-Euroclydon. Lo moya wabhudla waqebhudla lo moya bawuvasi bayoyika ababawo bacinga amacebo into yoba mawawubhinqise umkhombe ukwenzela into yoba ungaphasalaki yanga bavuma ingoma sobheka phi na Thixo singabheki kuwe soncedwa ngubani na Thixo singancedwa nguwe bagqitha isiqithi esigama suthiwa yiklawuda lamadoda ethe guka kuhle kodwa umoya evela ngaphambili ebhudla umkhombe apha endleleni bakuzila ukudla bawuvasi abatata bazila ixesha elide bobawo nani boma wama uPawulosi emveni koko wathatha amazwi wathi uba ngaba benimamele basemka ekule ndawo kodwa ndithanda amazwi abawathethayo uthi lo tata kathethayo wathi kodwa uyakonakala umkhombe wodwa. Iipresidenti zonke ezikhoyo apha fumani bobawo ndinikhahlele ize ndithi ke kwiinkokheli zembanyano zonke ezilapha nganga neentsiba zayo mandibulele apha ukunikwa le ngubo kamzala uNyokani. Mntakamtishana xa ndibambe le ngubo ndikhumbula nto apha besikhe salapha kule sekethe sizokwenza le nto kuthi qatha kum ke ngalaa mini ndithe ndisaphethe umsimbiti apha ndabona kukho indodana eyoxutha apha kum esandleni ndazibhaqa ndingenamsimbiti. Oyena mntu owandilwelayo ngalaa mini ngumzala uNyokani. Wathi akuphunguza wandibona uba ndijayiva ngeminwe, wathi ubuya wazi umsimbiti wam walakaza wobhaqa kule ndoda wayebaleka wawukuthi wathi hayi awuthatha umsimbiti evayisini wethani. Ndikhumbula ke loo nto uba ebekwandilwela andinakhala ke ndikwakomgaleka ndizazilwela njengoba engekho nje. Ndiphethe apha le ngubo ibhatyi
emnyama kule ngubo. Isikhumbuzo kokuba ehlabathini kwakumnyama kusenzonzobile. Sihleli ebumnyameni. Lavela intambo kwakhonywa ilaphu elibomvu eTibet. Nalapho laliphephezela kumzi owathatha ukhonjwa kwathiwa lo ngumzi wosindiso, ngoba ilaphu elibomvu lelagazi elaphalalayo emnqamlezweni ngomhlotha khona ukuze bonke boni baxolele izolo. Le ngubo inamakhosi amahlanu, amakhosi amane ngamanqaba kaYesu, mabini ezinyaweni, mabini ezigalweni. Ikhosa lesihlanu kugugu lelo mkhonto kaSipi, indoda eyayiligwemu eyasondela kuYesu yamhlaba ephangweni. Lansazi igazi lawa phezu kwaboni abafana namlo. Zahlanjwa izolo yavakala ingoma siqalelwa sipheliswa ngezonhlungu zalo mntamleza. Ishatha mhlophe uJosaphat kayithatha ndikavune ibe mhlophe ngokwenene inhliziyo yami. Uhlambulule inhlambululo ishatha mhlophe. Isipaliti esibhalwe one heart one way. Athi Yeremiya kathatha aba yaba ngabantu bami mna ndibekuthixo wabo, ndakubanika inhliziyo enye kunye nendlela enye, bandoyike khona ukuze kulunge kubo. Inhlambululo le yiyo loo nto engcina sifuba kubhala one heart one way. Amagama kaYeremiya la apho uJosaphat kayithatha ngesahluko samashumi 4 ndathembela kuYehova, wakuva ukulila kwami, wathaba uYehova. Inyawo zami wazikhupha eludakeni lomgobhozo, inyawo zami wazimisa phezu kweliwa. Uthethe loo nto apho umsolweni unyokana, uthi Yehova wakuva ukusinika kwakhe, wasithatha inyawo wasimisa phezu kweliwa. Ndiyavakalisa ngokwekhunya endilinikiweyo kule nkonzo ye-United Methodist Church of Southern Africa phantsi koBishop uRN Pomane, ukuba namhlanje le ngubo kamzalwana unyokana ikhonyiwe egameni loyise nasegameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele, ngoku nangona phakade
Faka igwaqaza yogoduko. Khwesha.